Hello, hi guys, ¿cómo están? Esta es Miss Peña. Quiero compartir con ustedes porque estoy haciendo tarea con mi hija y quiero compartir con ustedes porque es importante que los niños o nosotros como adultos aprendamos las letras en inglés, los sonidos de las letras en inglés, porque en inglés se trata mucho de sonido. Yo ahora que estoy trabajando en un primer grado le puedo decir que mi pronunciación en inglés ha mejorado un 50%, diría yo. Tengo una mejor pronunciación de las palabras. En inglés a los niños se les enseña, se enfoca mucho en el sonido cuando van a aprender a leer, porque en inglés se necesita muchos sonidos, como que es más notorio que en español, y hay palabras en inglés que usted dice, pero se escribe de una forma, pero no suena así. Entonces, por eso es importante aprender los sonidos. Entonces, yo le voy a enseñar cómo mi hija puede decir letra por letra los sonidos y luego la puede, como decimos nosotros, la puede convertir en una sola. Entonces, en una sola palabra. Entonces, déjenme enseñarle cómo ella lo hace. Y por qué es importante que si usted está aprendiendo inglés, preste atención a esto. Ok, Hades, you can say hi. Hi, guys. Okay. So, Hades, can you read this word for me? But spell it first, deletréala primero, y luego me la dice completa, okay? So then we blend it. So, después me la dice completa, okay? Let's go. Run. Good job. Okay. Who yes? This one. Two. And what did you say before? That is by? Blended. No. Two. Sí, pero tú me dijiste que era by heart. Heart words. Heart words. What does that mean? Heart words is like a sight word that is used to split or run. Espérate. So, hard words significa que son palabras que no se van a relacionar con el específicamente con el sonido, pero que tienen que aprendérsela como de corazón. Quiere decir que son palabras que no tienen el sonido, por ejemplo, porque la W en inglés no sería U, sería W, pero ella tiene que acordarse de ella de corazón, porque esa no hace la pronunciación en esa palabra, no es la pronunciación de W, sino de U, su. Entonces, por eso es que ella dice que esta palabra es heart. Go. Drip. Esto se llama goterear. Goterear. ¿Ok? Go slow, mamá. So, aquí vemos D, R, A. Drop. Drop. Quiere decir derramar. Drop. No derramar, como tirar. Drop. Tirar. Sí, tirar. Drop. Because this ice cream was melting because of this. Ella está diciendo que porque su helado se estaba derramando. Ok. Derritiéndose, perdón. I'm sorry. Ok, ve. Grass. Esto es hierba. Sigue, mamá. Oh my gosh, I didn't know that was there. Spin. Muy bien. You see this? Esto quiere decir cuando ustedes hacen una ruleta que dan vuelta. No me acuerdo cómo que se llama eso mucho en español, pero una ruleta que da vuelta. Spin. Cuando le hacen así, spin. Spin. Good. So this is S-blends. This is sp. Ajá, good job. These are S-blends. It's swap. Ay, Dios mío, eso va a ser una maestra igual que su mami, Dios mío. Entonces, esta es Spill. good. So, ven porque como ella va haciendo los sonidos. Dale, hija, de otra o la otra. Spill.
Grab. Agarrar. Grab. Like Agarrar. somebody's grabbing something and they just get it. Sí, ella lo explica. Bueno, pues dile bye, Jade. Bye bye. We'll see. Muchísimas gracias y espero que esto le haya ayudado de mucho. Bye.